Selamat sore. Kita mau unboxing kado dari siapa? Justin. Kado ulang tahun ya Justin ya. Terima kasih kadonya. Sehat selalu, tambah pinter, tambah hebat ya nak ya. Terima kasih teacher unboxing ya. Oke, thank you. Nanti bilang mama terima kasih ya nak ya. Wah, dapat parfum. Yeay, terima kasih Justin. Sama-sama.